Selâm aleyküm, meraba, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamaqtan ğayet memnünmiz. Bu, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili, Yevropeyskaya solidarnost firqasından Ahtem ağa Çiygoz. Selâm aleyküm, Ahtem ağa, merabañız. Aleyküm selâm. Hoş keldiñiz yayınımızğa. Çoq memnunımız sizni körmege ve siznen, hususan, soñki aktual meselelerni ve devletimiz, ülkemiz, kelecegimiz ve özellikle qırımtatar halqınıñ kelecegi üzerinde de laf etmege ister edik. Amma aktual meselelerden Başlayıq. Rusiye keçenleri Novaya Kahovkanıñ gidroelektrik santraliniñ barajını, yani dambasını patlattı ve neticede Novaya Kahovka ve onıñ civarında yerleşken tahminen 80 köy, qasaba ve yerleşim yerleri suv altında qaldı. Aynı zamanda Herson şeeriniñ em sağ, em sol tarafları da suv altında qaldılar ve aqiqaten de şimdi er kes Rusiye bunı Ne içün yaptı degen suallernen meraqlana ki, bazıları Rusiye degil de, Ukraina yaptı dey, hususan bunı Rusiye ayta, çeşit türlü variantlar bar. Siz asıl da bu adiseni nasıl köresiñiz, siziñ fikriñizce Rusiye bu kibi areketlernen neni maqsatlay edi? Men bellesem, er kes içün, er kes içün bellidir, olarnıñ mecburiy anda ketmege, daa bıltır yazda bu laflar başlandı, bu dambanıñ minaları qoydılar ruslar ve Hersonın biz boşatqan soñ, boşattıq ne içün, olar mecbur oldı çıqmağa Hersondan. Ne içün mecbur oldılar? Biz bu sol tarafın, bu Dneprniñ sol tarafın endi kontrolde bu silâh, bu art, artilleriyanen endi alğan edik ve olarnıñ logistikası bozuldı. Ve olar mecburiy çıqtaranlar andan ya da episi anda geberecektiler. Amma çıqqan soñ belli oldı, endi biz sol tarafını da boşatma areketlerimiz bar edi ve olar endi sol tarafın tutmağa imkânları yoq edi bu işğalcilerniñ. Ve bu dambanı olar patlatacağını, men bellesem, Bu çoq, çoq faiz belli. Şimdi, şimdi olar, elbette, Ukrainanı tırışacaqlar qabatlama ve özü, özleriniñ andan kitmesin, işte, sebebin Ukrainanıñ bu dambanıñ patlamasına işte, qabatlacaqlar da. Ve digerler, yazıq ki, bunı olacağını ve ve bazı bir areketleri evelden yapmağa devlet devlet yapmağa borçlu edi. Mına şimdi biz bilemiz, çoq bu sol tarafı suvğa battı, amma sağ tarafı da batqan yerleri bar ve aslı da bir de azırlıq yoq edi. Vot işte bu yaramay. Demek, yarın daa bir şey patlatacaqlar olar, amma olar patlatacaq Ve akimiyetin, devletin bir planı olmağa borçlu. Beklemeye ya da beklememeye Rossiya o qadarlıq davranmaz ve terrorist, terrorizmin o qadar er yerde qullanmaz demege bu bir, bilesiz, bir ya aqılsızlıq deycem da. Amma diger taraftan, olar bu kibi terroristik faaliyetlerni özüniñ işğal etilgen topraqlarında kerçekleştirdiler bu defa. Ve bu topraqlar fiziksel olaraq olarnıñ elinde olğanından sebep Ukraina olarğa nasıl tesir ete bile? Yoq. Bu bizim topraqlar. Ya, amma fiziksel olaraq işğal altında, olar kontrol eteler. Olar, birden qaytarıp söyleyim, Hersondan çıqqanınen olar endi bilerdiler, sol tarafından da çıqmağa mecbur olacaq. Şimdi alğan malümatlarımıza köre, Qırımdan da çıqmağa mecbur olacaq. Amma olar daa bir yerden çıqmadılar böyle, nasıl deyim, bir hıyanetlik yapmayıp. Ebet. Biz olarnı, biz, misal, qırımtatarlar, biz bilemiz, qayda bu ruslarnıñ ayağı bastı, anda qan tökülecek. Çıqqanda da qandan çoq tökülecek. Biz onı bilemiz, onen yaşayıq. Amma er kes öyle degil. Onıñ içün mına qonuşasıñ, ya da olarnıñ intervyüsını baqasıñ, e, biz bilerdik, olar bu damban minaları qoydılar, amma o qadarlıq patlatacaqlarını daa aqlımıza ketirmedik. A ne yapmağa mümkün edi ki, bu topraq işğal altında? Nasıl ki biz şimdi Qırımğa fiziksel olaraq bir şey yapıp olamaymız, çünki işğal altında, mında da aynı şekilde ne yapıla bile edi? İç olmağanda bu preventivnıy yolları qıdırmağa kerek. Eger de biz bilemiz, üç-dört sene evel bu Titan zavodında bir bomba patladı aqlıña, Ne qadar, ne qadar belâ çıqtı. Armânskiyniñ Perekopın üç-dört kün aslı da bir şey yoq dep bu okkupantlar, işğalciler dediler. Amma üç-dört künden soñ mecburiy başladılar andan çıqarmağa insanlar. Doğrumı? Soñ bir qaç ay biz malümat alırdıq. Aqyarda, Aqmeçitte, Bağçasarayda bu patlağan, bu patlaqların neticelerinde, işte bu ekologiya tarafından. İşte demek şunda endi bilmek kerek, evelden bir planlaştırmağa kerek. Olar yapacaq bu işni. Qırımda da yapacaq. Amma bizim olar bu, nasıl deyler, fiyatın kötermeye tırışalar ruslar. Bu mecburiy etmeye isteyler bizim masa, bu añlaşma masa oturğızmağa. Demek, biz de bilmeye borçlumız bunı ve bugünden başlamağa kerek, ne yapmağa imkânımız bar. Misal, sen soraysıñ, men misal bu 80 köy dedim da, büyük parçası bu sağ tarafta battı, bizim tarafımızda. Yandan insanları çıqarmağa mümkün edi de. Bazı biri dey, işte, para, bir şeyler, imkânlar. Ya toqta, ya bugün biz daa ziyade para masraf eteyik, olarnı endi çıqarğan soñ yerleştirmeye. Demek, ile akimiyetniñ bir planı olmalı bu işte. Men o taraftan söyleyim. E, men añlayım, amma diger Diger taraf, men elbette ki, akimiyetniñ, ükümetniñ ve saire advokatı degilim, e. Men bularnıñ episini de aynı siznen razım, aqaten de yapılması kerek olğan daa bir çoq faaliyetler bar, olmalı da. Amma ne yazıq ki, öyle bir cenk şaraitlerinde bulunamız ki, ve qarşımızda o qadar şerefsiz, o qadar onursız ve o qadar, işte, zulüm etken bir duşman bar ki, olarnıñ er bir faaliyetleri, ne yazıq ki, halqlarğa bu şekilde dert ketire ve iç bir, kene de bir çoqu zarar körecek bu cenk. Ve atta bile siz Bahmutta oldıñız, Bahmuttan bile ale daa ketmegen insanlar bar, istemegen evlerini qaldırmağa. Gülsüm, bu böyle şeylerde devletniñ emotsiyaları olmay. Bu sende, mende ola bilir emotsiya. Olarda yoq, olmağa borçlu degil. Olarda da biz bu qadarlıq, bu ayvandan da ne bekleyik degen söz olmağa borçlu degil. Öyle sual özlerine qoymağa aqları yoq. Sen Bahmutı deysiñ. Bahmut Mariupolden soñ oldı. Hersonnıñ Mariupol yapacaqlarını belli edi. Künde yüz kere patlata-patlata bu insanlarnıñ yaşağan yerlerini. Doğrumı? Bunıñ içün akimiyetniñ emotsiyası olmağa borçlu degil. Şimdi biz yana da, men birden qaytarıp söyleyim, yarım seneden berli söyleyim, Qırımda olar baya Böyle aram şeyler yapacaqlar bizim milletke qarşı. Nas onı toqtatmağa mülkün. Ya bugün endi başlamağa kerek añlaşmaları, er yerde körüşüvlerde kötermege kerek bu meseleni. Neçün degende, ya biz vetandaşlarımıza dedik da doquz sene çıqmañ Qırımdan, Qırımda yaşa degen, neçün degende planlarında, bu ayvan devletin planında bar edi mecburiy etip da qırımtatarlar çıqsın Qırımdan dep. Demek, biz bu şunı, bu, bu işi bile tura, bizde, bizge bu, yarın degil de, endi bugün düşünmege kerek de, ve devletniñ prezidentlerinen endi başlama laf etmege kerek. Biz ne yapayıq Biz bilemiz ki, Rusiye... Gülsüm, Qırım boyunca biz ne yapamız soñki yılları? Anda patlattılar, anda ekologiyanı endi böyle yaptılar, anda onı böyle yaptılar. Doğru. Doğru, biz añlayıq, Rossiya bir şeyge esaslanmay, biriniñ sözüni diñlemey. Amma bu boğdayı satqanda biz neçün bu, bunı, meselen, ammiaknı degil de, amma, misal, bazı bir bizim siyasiy türmede oturğan bizim balalarnı qoymayıq? Men onı söyleyim. Men daa çoq şey, misal, özümden ayta bilerim. Amma bu emotsiyalar. Demek, eger de señ bir planıñ olsa, sen devlet olaraq, sen iç olmanda bazı bir adımlarnı yapqanıñda körümli olacaq. Men birden qaytarıp söyleyim, dambanı patlatacağıñ bes-belli edi. Sol taraftan Rossiyanıñ kitmesi bes-belli edi, olar endi imkânı yoq edi. Biz içün de pek zorludır bir buçuq biñ kilometre bu sıñırını tutma, bu cenk kitken yerler. Amma Rossiya içün de bu pek böyle yengil degil. Doğrumı? Onıñ içün bu işlerni men begendim, bu suallerge nas bizim askerler, da, büyüklerimiz, bu askerlerim, büyüklerim nas cevap berdi. Dambanıñ patlatması bizim çalışmalarımızın, topraqlarımızın boşatmağa, nasıl deyler, ağırlıq, ağırlıq bermeycek. Biz planlarımıznen, planlarımıza köre davranacamız. İşte, men soñ añlayım, mına men insan olaraq da, men soñ añlayırım, a, demek, askerlerimiz ne yapacağın evelden de bilerdiler ve bunı da köz ögüne tutardılar. İşte, devlet de öyle davranmağa borçlu. Men bu, bu şekilde söylemeye isteyim. E, men añlayım, amma ne yazıq ki, er bir devlette, er bir iqtidarda, er bir ükümetniñ, ne yazıq ki, kendine köre qusurları ve kendine köre eksiklikleri mevcut. Amma bu aynı zamanda Rusiyeniñ yapqan zulümlerini ve yapqan bu kibi faaliyetlerini iç bir şekilde aqlamay. Aynı zamanda da, mına, Armânsknı Aytıp keçtiñiz, aqaten de 2018 senesi anda ekologik böyle bir felâket olacaq edi. Ve bunıñ sebepçisi kene de andaki işğalciler, yoqsa Ukraina tarafından anda ale daa çeşitli shemalarnen ilmenit alıp ketilgeni degil, ki böyle bir şey mevcut edi. Ve eger ki 2015 senesi iqtidar O vaqıt, Zelenskiyden evelki olğan iqtidar vaqtında qırımtatarlar olmayıp, blokada yapılmasa edi, ve men aqlımda, blokadada olğanda biz siziñ portretleriñizni tuta edik, Ahtem Çiygoz apishaneden çıqarılması kerek ve bu blokadanıñ şartlarından biri edi. Ve qırımtatarlar bu ablukanı kerçekleştirdi, o vaqıtki ükümet degil, o vaqıtki akimiyet degil. Çünki o vaqıtki akimiyetniñ vaqtında demir yollarnen Firtoşnıñ Titanına ilmenit ale daa alıp ketirile edi. Ve ne yazıq ki, em o iqtidar, em bugünki iqtidarnıñ çeşit türlü eksiklikleri mevcut. Ve bizim vazifemiz, aqaten de bularnen küreşmek, siziñ vazifeñiz bularnen küreşmek ve teklifler bermek. Bilemiz ki, Rusiye taktika vyjjennıy zemli degen taktikanı qullanacaq. Qullana, em Hersonda, em Qırımda. Ya şimdi biz doquz yıl devamında Qırımda yaşamız, dep aytamız, Qırımnı terk etmeñiz, dep aytamız. Bilsek ki, Rusiye bu taktikanı qullanacaq, ne aytmaq kerekmiz şimdi halqımızğa, AHTMğa, liderimiz olaraq, ne aytmaq kerekmiz? Gülsum, baq, sen bilesiñ, çoqusı bile, Qırımda yaşağan soylar da bile, meni bala-çağam, babam, yaqınlarım episi Episi Qırımda. Amma bu mobilizatsiya başlağanda men açıqnen söyledim, Qırımdan çıqsın yaşlar dep. Ve olarnıñ çıqmasına teklifnen çıqtım. Bizim, bizge yardımcı olacaqlar kim ola bile? Masal, Türkiye. Şimdi bizde, biz bunı köz ögünde tutıp, nas Aksön özüni davranağanda, nas bu samooboronanıñ yañıdan çalışmaları başlay, demek, bilemiz nenen oğraşaylar, insanlarnı öldüreler, hırhızlaylar ve diger şeyler da, eñ kirli işlernen oğraşalar. Demek, bizge açıqnen söylemege kerek. Men bugün, bugün de qonuşqanda Qırımnen men deyim, yaşlarğa çıqıñ. Neçün degende, endi o başqa, men, men bilgenime qadar, men bunı añlağanım qadar, şimdi endi vaziyet başqa. Ve bizde, ve Qırımda, ve bu ayvan Rossiyada. Da? Sen deysiñ, ebet, biz çoq şun hatırlama aqqımız bar. Tap 91 seneden başlap. Ebet. Amma şimdi söylegen şeylerim, nasıl deyim saña, endi er kes körgen şeyleri men hatırlama isteyim. Bugün Ukraina da baya deñişti. Bugün özüñ köresiñ, dünyanıñ bu belli devletleri de deñişmeye başladı. Daa dün biz qonuşqanda bizge silâh vermeye qorqardılar. Daa dün qonuşqanda Qırım'ın kelecegin olar derdiler, bağlamañ Ukrainanen. Eger de Ukrainanı qurtarmaq içün Qırımdan vazgeçmege kerek olsa, vazgeçiñ derdiler. Şimdi endi dünya da añlayır, Qırım, Qırımın boşatmasaq, Ukraina olmaycaq. Dünya da añlay şimdi, eger Qırımın boşatsaq, Putinniñ rejimi bunen ğayıp olacaq. Bitti. Putin olmaycaq. Demek, endi olar bu meseleye de başqaça baqay. Daa mına dün F şesnatsıtnıñ meselesini baqqanda, men Vaşingtondan qaytqan soñ, anda körüşüvlerden soñ, açıqnen söyledim, F şesnatsıtı da berecek. Neçün? Neçün degende, olarnıñ añlamaları da başladı değişmeye. İşte bizde de değişmeye borçlu. Men bu preventivnıy yolları qıdırıp bir şeyler yapma evelden degenim, men söylemeyim, söylemeyim ki, yapıpmacaq şeylerimizni yapaq dep. Belli ki, sen Rossiyanı, Rossiyanı, Rossiya basıp alğan topraqlarda imkânlarıñ çoq az. Amma bazı bir şeyler yapma aqqımız, biz mecburmız, añlaysıñmı? Misal deysiñ sen Bahmutta, da, men kördim, Bahmut olsun ya da Konstantinovka yanında olsun, ya da Solidar şunılarnı olar basıp aldılar, men anda doğuldım, amma şimdi bu voyennıy stan nedir? Cenk şaraitleri. Cenk şaraitleri bar. Eger de devlet qarar aldımı, planlarına baqıp köremi, bu yerde olar böyle-böyle şeyler yapacaq, yapma, yapma istekleri bar. Demek, biz, bizim elimde, elimizde bu qadarlıq, işte, bu zararı eksiltirmeye da, demek, yapacañ. Soramacañ, istey, istemey. İşte, zaman şimdi böyle. İşte, bu Titanıñ da meselesi. Şimdi endi qolayca olacaq. Mına, men şimdi körüşüvde oldım da, şimdi biz, bizim parlament azırlıy böyle bir keskin bir ariza degil de, amma yuristleri de qoşmağa istep, bu sudlarğa vermege isteyler. İşte men dedim, a bu Kahovskiy GES-ten bir ne qoyuñ da, noqta, soñ yazıñ, Titan. O da olacaq, eger biz şimdi başlamasaq, bu meseleni ortağa qoymaq. Ya ondan ğayrı başqa şeyler de bar Qırımda. Öyle, öyle oña oşağan bu dambalar da bar. Ondan ğayrı, anda bizim millet yaşay, qaysın aslı da körmeye közü yoq bu işğalciler ve kollaborantlar. Şübesiz. İşte bu şeylerge baqıp, bu şeylerge baqıp, demek, yarın bazı bir körüşüvler azırlamaq kerek. Bu bazı bir keskinleştirmek kerek bu meseleleri, bu körüşüvlerde. Qaçan ki, misal, biz bu bizim milletke qarşı yapqan bu repressiyaların, bizim insanlarnı türmege bıraqqanların qaç sene söyleyik, endi sen bir yana kelseñ, er kesniñ haberi bar ve Rossiya da endi alıp da Prosto türme bıraqma, endi öyle yapmay. A, endi mecburiy bazı bir, nasıl deyim, körsetme, işte buçün içün böyle-böyle şeyler yapqanları içün biz olarnı hapishaneye taşladıq dep, doğrumı? A eger de bugün de başlasaq qonuşma, Rossiya azırlıy böyle, böyle, böyle şeyler, milletke qarşı genotsid yapma, böyle, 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 böyle yollarnen, Endi, nas deyler, zapobijniki yakis, razumieş, da? Nas bu türk, nas aytayım, tatarca. Ögüni alma degen, da, zapobijniki. Şimdi tapmadım bu sözü. İşte, amma men birden qaytarıp söyleyim, ne de olmasa, olar ne yapmasa da, fiyatını ne qadar öksek kötermeseler de, bizim mecburiy añlaşmalarğa oturğızma, bizde, biz endi epimiz bilemiz, bir strategiç, strategiçnıy bir planımız bar. Mında endi bir kimsa diskussiya yapmay, Qırımın boşatacamızm, yoqmı, askerlernen boşatacamızm, yoqsa diplomatik taraftan, endi öyle diskussiya yoq, er kes bile, askerler kirecek anda. Demek, ne bu ayvanlar yapmasa da, biz özü planlarımızdan ketmeycemiz. Onıñ içün bu işlerni köz ögüne alıp, Ya nasıl tırışmaqta. seviyede siziñ fikiriñizce bu muzakereler, diplomatik muzakereler başlamalı? Ne vaqıt olar başlamalı? Men bellesem, başlanmaycaq şimdi. Şum diplomatik muzakereleri mahsus er kes Rossiyanen bağlamağa istey, a men teklif etem başlamağa ayrı bizim meselelerniñ etrafında. Demek, böyle keskin biz kontrnastup degende, Kahovskaya GES degende, Er zaman noqtadan soñ Qırımnı qoyma. İnformirovannost, malümatı ne qadar çoq verseñ, o qadar o qadar imkânları azlaşabilir bu ayvan devletiniñ. Yani Ukrainanıñ, demek, bu kontrtaarruzını, saldırısını şimdi bekleymiz. Er kes bu saldırını zaten bekley, bütün dünya bekley, çünki bunıñ içün bizge silâh bereler. Ukraina halqı bekley, demek, Rusiye de bekley, olar da azırlana ve menim fikirimce, Prigojinnıñ Bahmut tarafından çıqması, demek, mahsus bu taarruznıñ yaqınlaşqanı manasına kele ve o, bu cenkten böyle coyğan kibi çıqmaq istemey edi, o sebepten sanki dersiñ qazanan kibi çıqtı ve o sebep onıñ içün de zaten bundan evel yapqanı bütün açıqlamalar. Siziñ fikiriñizce, bu taarruz operatsiyasını laf etecek olsaq, saldırı operatsiyasını laf etecek olsaq, elbette ki, angi tarafta, angi istiqamette, nasıl şekilde kerçekleşecegini iç kimse bilmey. Dünyada sadece belki de beş kişi biledir, Danilovnıñ aytqanına köre. Ve biz sadece tahminlerde buluna bilemiz, bu Ukrainanıñ cenübiy tarafımı, Ukrainanıñ, bilmeyim, şarqiy tarafımı ve ilâhre. Amma bunıñ asıl da pek manası yoqtır, çünki tahminler, ne yazıq ki, olar er vaqıt doğru çıqmay. Amma er alda, Siziñ fikriñizce, bu taarruz operatsiyası dalğa-dalğa şekilindemi olmalı ya da biz aqiqaten de bu taarruz operatsiyası neticesinde 91 sıñırlarına çıqacağımızğamı ümüt etmelimiz? Çünki menim fikirimce, beklentiler biraz çoq fazla bu operatsiyadan ve bazen böyle hayal qırıqlığına oğray bilemiz. Bu Ne qadar devamlı ve tez tezligi olacağını bu dalğalar körsetecek. Mına bugün biz endi bilemiz ki, bu Bahmut tarafında bayağı areketleri körsetemiz. Biz saldırığa keçtik endi. Bu ayvanların dambanı patlatması, bu bizim dalğalarnen de bağlı. Demek, şimdi böyle bir mesele tura, bu dalğalar körsete, bu Rossiyanıñ imkânları böyle büyük sıñırda onı bu topraqlarda işğalci işğalci okkupatsiya yapqan topraqlarında tutması da zor olardı. Bizim azırlıq devamlı ketmesine, men bellesem, şimdi var ve kelecekte de olacaq. Siyasiy taraftan, men bellesem, bizge de durum öyle körsete, bizim partnörlar devamlı yardımcı olacaqlar. Ve Ukrainada, men bellesem, men körem, bu devamlı 91-nci sene sıñırlarğa çıqmalı añlamaları başında ve yüreginde Ukrainanıñ bar. Amma saydan da, Bekimdan da, özü Danilov da bilmey, qayda, nasıl, mına bir saattan ne olacaq. Bunı askerler bile ve askerler çoq operativ qarar alıylar, eger de bu adımları yapqanda, bu ne qadar nas nas davranmasına operativ alıylar. Mına men dün bu Zaporoj tarafınen qonuştım. Bazı bir yerlerde ögde davranma imkânımız çıqtı. Bazı bir yerlerde tikaran keskince oldı. Demek, sen onı bilesiñ, amma askerlerden yahşı onı naz qullanmağa bir kimse söyletmez. Elbette, kimse aytmaz, amma er alda Ukrainağa ğarbiy ittifaqdaşlar bu operatsiyanıñ muvafaqiyetli bir şekilde keçmesi içün çoq sayıda silâh berdi, bermege de devam ete ve bilesiz, atta bazı böyle Batı mediaları ayta ki, bu Ukrainanıñ soñki şansı ve bu şans neticesinde Ukraina onı kerekli şekilde qullanmalı ki, 91 sıñırlarına çıqsın ve topraqlarını tamamen işğalden qurtarsın. Eger ki bu olmasa, misal olaraq, daa zor olacaq ve artıq Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları da silâh berme meselesinde biraz zayıflay bileler, dep aytalar. Siziñ fikiriñizce, böyle bir saqıntılar ve atta böyle bir tehditler barmı? Gülsüm, elbette, onı böyle saqıntıları söylegen bizim partnörlar Siz çoq başqa bir. olarnen körüşesiz ve laf etesiz, aqiqat sizge ne ayta? Amma başqa, başqa fikir de bar. Rossiyanıñ huru bu bizim bu 91-nci senelerge çıqma sıñırlarğa Bunı devamlı ve nas biz bunı buna kelecegimiz bazı bir devletlerde, mına Amerika olsun, olarnıñ da bir planları bar. Añlaysıñ? Şimdi men, men añlağanım kibi, Rossiyanıñ değişmesine Bir, öyle bir azırlıq bar, belkim bir qaç sene ola bilir bu bizim arbiy davranğanımız da, bu, amma Ebette, kim söyley, bu mıtlaqa er şey verdik ve. Şimdi bunı qullanmağa kerek, amma şın qullanmasañız, soñ, soñra zorluq olur. Olar da onı boş söylemeyler. Ne içün degende, Rossiya da özü, özü topraqlarında areket öyle bir alıp bara, silâhları, özü tarafından silâhları çoqlaştırmağa tırışa, Kitaynen qonuşa, başqa devletlernen qonuşa, İran olsun, ve bunı köz ögünde tutalar. Onı böyle bir qolay qolay bir fikir söylemeye de, böyle olur ya da öyle olur demeye pek küç. Amma belli ki, bu, bu böyle bir usulları ya da şimdi olğan vaziyeti Ukrainada qullanmağa tırışa. Onıñ içün men, men özümce, misal, böyle bir fikirde tutam, bizim zorluqlar Quru, quru bizim degil. Bu, bu duşmannıñ tarafında da bayağı zorluqlar kün-künden çoqlaşa. Bizde bu zorluqları biz yavaş-yavaş ögrenemiz azlaştırmağa kün-künden. Rossiya da çoqlaşa kün-künden. Onıñ içün bunı da köz ögüne tutqan partnörlarımız da bar. Ve bu kontrnastup degende, men doğrusını aytayım, men siyasetçilerge degil de, men askerlernen bağlayım, olarnıñ fikirinen. Ne içün? Olar, olar endi körsettiler özüni Kiyevniñ etrafında, qaçan bir kimse dünyada işanmazdı da, bizim, bizim aslı imkânımız barmı bunı toqtatmağa. Şimdi aslı evelden de bilem, sovet zamanından da bilem, Ukrainanıñ askerlik tarafından bilgileri ve cenk, cenkte nasıl davranmasına Ukrainada çoq büyük spetsialistler bu taraftan, Rossiya baqqanda. Ve men, men bu etrafında o falcı degilim. Ebet. Ve men doğrudan bilem, çoq, çoq zamanğa bizim, bizim tarafta tart, uzatmaycaq bunı. Ne içün degende, er adımın, birden qaytarıp söyleyim, ağırlıqların kün-künden yengilleştirmeye yolu taptıq. İşte, eñ büyük mesele budır şimdi. Rossiyandan beter vaziyeti olmasına da çalışıyıq. İşte, bu Kahovskiy GESniñ yapqan sebebi, olar o taraftan çıqmağa mecburdılar. İşte, Qırımdan da çıqmağa mecbur olğanlarını, mecburiy olacaqlarını endi şimdi duyam. Mına, Çernomorskiy flot deyik, çoqluğını endi çıqardılar Novorossiyske. Ne içün? Bizde endi silâh var, hası raketamız var, hası 300 kilometra varıp taparlar. Adan dün yoq edi. Dün elliden ziyade iks sto pervıy, iks piyesât pervıy urıp taşladıq. Kelip bizge zararları eveldeki kibi yoq edi. Amma evelden bizim olarnı urıp taşlamağa imkânımız yoq edi. Aqlıñdamı, dört-beş ay evel? Elbette. Vot. Onıñ içün Atta Kiyevge şimdi roket saldırıları olğanı vaqıt, siz de Kiyevde bulunasıñız, köresiñiz, bilesiñiz, soñki vaqıtları çoq faalleşti bu roket saldırıları Kiyevge, amma mında atılğan füze roketlerniñ, dronlarnıñ yüzde yüzü tüşürile Ukrainanıñ ava savunma sistemleri tarafından. Tabiy ki. Bazı yerler, bazı binalar, bazı bölgeler zarar köre, amma o yerge füzeniñ tuşqanı, tüşkeni sebebinden degil, avada füzeniñ yoq etilgeninden sebep yerge tarqalğan bu qalımtılar, ne yazıq ki, bazı yerlerge zarar bere, amma bu kene de roket tüşse edi ve roketniñ zararından çoq daa az olğan bir zarar, Eñ azından cenk şaraitlerinde bu Patriotlarnıñ mında kelmesi çoq müim areket oldı ve Ukrainanıñ paytahtını bu şekilde qorçalay. Allağa şükürler olsun. Amma Rusiyeniñ de. E, buyurıñız. Eki kün evel men gece açtım pencere ve böyle bir ses işittim, bizim uçaqlarnıñ sesini işittim gece. E. Ya o da yoq edi de. Çoq, çoq zaman onı, biz onı iç işitmezdik. Demek endi Amma o bu uçaq öyle. edimi? Ahtem ağa, çünki men de uyandım o seslernen, men Uçaq qorqtım, edi. ğaliba menim evime roket Yoq. tüşe dep, uçaq edi, e? Ya, ya. Endi Men bizim de eşittim. uçaqlar bu raketaların nede, işte, Osmanda varıp tapıp yandıralar. A, añladım. Men endi bilecem, çünki men de siziñ yaqınlarıñızda yaşayım, men de deyim, bu aceba nedir dep. Ve men onıñ içün deyim, kün-künden biz ögrendik, bu ağırlıqları yengilleştirmedi, imkânı tapamız. İşte, onen bağlı kelecek, bu kontrnastupleniye deymiz da, onen bağlı. Men, nu, men bu Qırım'ın meselesi çıqqanda men añlayırım ki, Rusiyanıñ kim olğanını biz bilemiz. Qırımtatarlar onı, nu, toçno bileler. Er zaman duşmanlar yanımızda, yaqın, bizge yaqın dep öyle yaşayışnen yaşadıq. Ve olarnıñ Bu demoralizatsiya olğanını da endi duyamız Qırımda. Ve qaçan men Vaşingtonda oldım, bu bir kongressmenlernen qonuşqanda men söyledim, siz bu durumın, Qırımdaki durumın böyle böyle-böyle şekilde olğanı ve eñ böyle esas mesele cenkte bu bizim duşmanlarım ruhı yoq, olarda demoralizatsiya böyle-böyle aspektlerde qonuşqanda men dedim bu pek duyğulı bir şeydir degende, men saydan da öyle sayam. Endi yoqtır öyle pafos yoqtır, biz Qırımın bir zaman vermeycemiz. Er kez anda endi bu kollaborantlar, okkupantlar nazandan çıqmağa düşüneler. Öz-özü arasında qonuşqanda, naz Qırımın çıqıp kitmeye düşüneler. İşte bu işlerni köz ögünde alğanıñda sen bilesiñ, bu 300 kilometr uracaq raketa qaçan bizge berildi, anda daa çoq durum ağırlaştı, olarnıñ durumı. Amma diger taraftan Qırımda bizim halqımız yaşay, vatandaşlarımızna yaşay. Sadece bizim halqımız degil, Ukraina vatandaşları umumen anda yaşaylar, yüzlerini saqlağanlar. Saqlamağanlar zaten ketse yahşı olur edi bir taraftan, ketmeseler de mesüliyetke çekilecekler mıtlaqa Qırım işğalden qurtarılğan soñra. Amma, demek ki, bu arbiy analistler şunı aytalar, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı atta Donbassnıñ qurtarıluvından daa qolay ola bile, geografik taraftan onıñ bulunğanı yer daa qolay. Siz de şimdi bu uzun menzilli silâhlar aqqında ayttıñız. Eger ki, misal olaraq, Ukraina cenübiy, yani Qırımnıñ memuriy-idariy sıñırına çıqqanından soñra bu silâhlarnı qullanacaq, andaki Rusiyeniñ filosı olsun, demek, köpür olsun ve ilâhre, bunları patlatacaq ve Qırım böyle bir izolâsyon altında qalacaqtır. Amma aynı zamanda andaki bulunğan Ukraina vatandaşlarınıñ yanı sıra rus askerleri de anda bazı qısımları qalacaq ve olar ya dağğa ketecekler, Ya da, bilmeyim, deñiznen yaldapmı Rusiyege qaçacaqlar, bilmeyim. Yani bu izolâsyon şartlarında bizim halqımız, siziñ fikiriñizce, nasıl vaziyette qalacaq, eger böyle bir variant olsa? Doğrusını aytqanda, men özü fikirim, Qırımın Herson kibi bir variantı ola bilir dep Saydan da bu bazı bir bizim partnörlarımız analitika bergende Qırımnıñ boşatması yengilce olacaq bu Donbassqa baqqanda, bu praktik taraftan. Donbassnıñ Rossiyanen sıñırı bar. Ve ve logistikası. Çoq qolay. Qırımnıñ öyle imkânı yoq. Biz daa köpürni patlatmadıq, bir kere yandırdıq, olar endi imkânı bayağı azlaştı. Bundan evel de çoq öyle çareleri yoq edi, amma doquz senede, ebette, bayağı toldurdılar asker bu Qırımnıñ içinde silâhlarnen. Amma köpür olaraq, bu köpür özü vazifesini kerek derece becermezdi. Şimdi birinci işte urğan soñ o köpürni daa azlaştı onıñ bu funktsional tarafından bu köpürniñ çaresi. Nasıl olar ketecek, insan qaçqanda, olar qaçmağa bileler, ögrendiler, qaçqanda olar taparlar özüne yol. Ve mende öyle şübe yoq, bizim milletimiz, bizim vetandaşlarımız, Ukraina vetandaşları anda bir özüne çare tapmazlar da böyle keskin zamanda. Ebet. Keskin zaman doquz sene edi. Qaçan olar aslı da yaşamağa anda Fayızları, men, nasıl deyler, sen, sen anda yaşama, bugün tiri olacanım, yoqım, sabasına ne olacaq, bilmeysiñ. Şimdi olarda ümüt endi bar da, endi yaşağanlarnıñ bir ümütleri bar, yarın Ukraina qaytacaq dep, mıtlaqa qaytacaq dep. Onıñ içün moral tarafından olarda şunıñ pozitsiyaları Daa böyle bir qaviy oldılar da. Amma böyle biz anda kirgende ruslar ne yapacaqlar degende, asker, olarnıñ işğalciler, añlaysıñ ki, saydan da bir farq bar bu Donbassqa baqqanda. Misal, Armânskiyge kirdik, Armânskiyden Aqmeçitke qaç kilometre yol? Gülsüm, aqlıña barmı? Bir 200 ola, yüzden ziyade bir 200 tahminen. Yani belki de az ola bile. Bir baqayım. Baq, ot baq da soñ devam eterim. Bir daqqa. Tak, 172 kilometr. Eki saat 41 daqqa arabanen. 170 kilometranıñ arasında büyük şeerler bir dene yoq. Çöl. Canköy bar. A? Canköy bar. Yoq, Canköy tikaran çette qala. Sen Aqmeçitke Men able dom-doğru alğanda. E, añladım. Şimdi endi baq, onıñ içün men deyim, anda yüz, 150 kilometre yol. Amma arasında bir şey yoq. Baq, Bahmutnı alğanıñda, Bahmutnıñ yanında Bahmutqa benzeyen şeerler anda dünyanıñ şeeri. Slavânsk olsun, İzüm olsun, Drujkivka olsun, añlaysıñ da? Yar ve ilâhre. Sıq, sıq, sıq. A mında sen Armânskiyden bu okopanı yaptıñ, anda oturacaq, artıñdan 150 kilometra çöl, bir kimse yoq. Onı nasıl sen qorçalacañ? Onıñ içün men deyim, sen anda bir adım yapqanıñ, bir adımıñ endi sen Armânskiydesiñ. A böyle şeerler, Aqyar olsun, Kerç olsun ya da diger şeerler, nu, belli ki, birden söyleyim, bu psihologiçeskiy taraftan bu anda demoralizatsiya. Olar qaçmağa başlasa, olarda bir niyet. Sen qaçmaysıñ da, misal, Bağçasaraydan qaçtıñ Herson, nege, Kerçke. Sen Bağçasaraydan, men işğalcilerniñ aytam da, sen başladıñ qaçma, endi qaçasıñ eñ azdan Kubanğa. Sen özü yoluñ baqaysıñ Kubanğa. Naz anda deñiznen naz keçeceñ, sen endi düşünesiñ Kubanı, sen Kerçi düşünmeysiñ. Bu, bu añlaşılğan bir şeyler bu. İnsan öyle aqlı, öyle düşüne da. Onıñ içün men deyim, biz bir adım yapqanımız Qırımıñ bu toprağına çoq şeyler körsetecek. Çoq şeyler. Amma. Elbette, sen Qırımğa bir adımın yapması, ondan evel sen bayağı adımlar yapasıñ bu tarafta, Ukraina tarafında, doğrumı? Ve ne qadar seniñ küçüñ olğanıñ körsete a o bir adımıñ kelip Qırımğa basqanıñ. Demek, sen endi küçüñ o qadar, seniñ imkânlarıñ o qadar, sen davranmağa başladıñ, ögde kitmeye başladıñ, e, adımıñ endi Qırımğa tüşti. İşte bu, bu faktorlar, men bellesem, bizim partnörlar bu faktorları da köz ögüne ala. Qaçan söyleyler, er şeyni berdik dep. Ya mına siziñ fikiriñizce, bizim mına bu barış sözü bar da, mir dep aytalar, peace. Bu barış sözü siziñ fikiriñizce, bizim körgenimiz, bizim beklegenimiz barışnen ğarbiy müttefiklerimizniñ ve ittifaqdaşlarımıznıñ bilgeni, beklegeni barış aynımı? Ya da bizim içün farqlı, olar içün farqlı? Şahsen siziñ içün barış nedir? Men aslı sayam, dünya özü fikirlerin değiştirgen sebebi biz, biz da tırıştıq da barışıq yapmağa, biz da tırıştıq da bir qaç sene vaziyeti bu añlaşmalarnen değiştirmeye, olmadı. Soñ biz dünyanıñ fikrini değiştirdik. Şimdi endi bizim büyük partnörlarımız da dey, biz körmeyik, imkân körmeyik bu añlaşmaların masa nas oturıp da qonuşma. Demek, mir meselesi, barış meselesi ola bilir, qaçan Rossiyanıñ küçü azlaşır. Bu normal, bunı tarihısı da bar. Eger hatırlasaq, bu evelde de öyle edi. Rossiya mecburiy oturdı masaa, eger de küçü azlaşırdı. Cenk, bu ekinci dünya savaşında küçleştirdi bizim partnörlar Rossiyanı, o qadar küçleştirdi, barışlıqqa oturğanda o yarım Yevropanı aldı. İşte bunı da olar köz ögüne tutarlar. Onıñ içün bugün açıqnen söyleyler, añlaşmalarğa şimdi sebep yoq dep Rossiyanen. Ve mında da endi akimiyet de bunı, men bellesem, köz ögüne tuta. Amma Rossiyanıñ fiyatın köterme imkânı dam bar bu terrorist aktlarnen. Onıñ içün men birden qaytayım eñ başına bizim subetniñ. Onı bile tura, Rossiyanıñ küçü azlaşa, partnörlarımız vira bizge çoq çoqluq tarafından destek körsete ve devamlı destek olacağını ayta. Dün Bayden ne söyledi? Mı budem, biz er zaman Ukrainanıñ yanında olacamız, dep. O boş laf degil. Mına şimdi yana 43 milliard yardım etmeye qarar alınacaq. Demek, sen bu işleri körgende, sen añlayırsıñ, Rossiya boş taşlamacaq bu topraqları, böyle qolaynen taşlamacaq. Kitmeycek. Demek, ne yapa biler? Mına bu Kahovskiy GESın körsetti ne yapa biler. A sen evelden başlasañ bazı bir çalışmaları, Rossiyağa o qadar qolay olmaz yapmağa böyle teraktları. Misal olaraq, Mına, biz er daim Rusiye böyle bir terroristik faaliyetlerini kerçekleştergeni vaqıt biz er daim düşünemiz, daa ne yapa bile dep. Yani o qadar çoq, hususan Buça, İrpen, İzüm taraflarında kerçekleştirgen cinayetlerinden soñra, ya bu daa ne yapa bile dep degen sual peyda ola ve er defasında daa ileri kete bileceginden bizlerni şaşırtmağa. Kene de başara, kene de şaşırtmağa yol tapa ve bu kibi faaliyetlerini devam ettire. Bir nükleer bomba atmağanı qaldı, amma onen de dünyanı qorqutmağa devam ete ve demek ki, nükleer bomba tehdidi mevcut. Mına siz aytqansıñız da preventivnıy udar, yani ögüni aldırmaq içün darbeler yapılması kerek ya da bir faaliyetler yapılması kerek ve ilâhre. Şimdi nükleer tehdidi mevcut böylece. Em Zaporojye atım nükleer elektrik santraline de böyle bir tehdit ola bile, çünki andaki reaktorlarnı suvutmaq içün suv kerek ve Novaya Kahovka rezervuarlarından bu suv alına edi. Şimdi bu rezervuarlar suv tüşe. Elbette ki, Zaporojskaya atomnaya elektrostantsiyanıñ özüniñ basseynleri, havuzları mevcut, amma oña ne qadar yeter bu suv, ordaki suv? Böyle bir problema bar. Şimdi belki de MAGATEni daa şiddetli şekilde işletmek kerek, şimdi bu meselesiniñ ögüni aldırmaq nasıl mümkün sizce? Baq, Gülsüm, doğrusını aytqanda, men böyle fikirdeyim. Bu yader meselesi çıqqanda, birinciden o, özü partnörlarnıñ arasında añlaşma tapmadı, Kitay tarafından olsun ya da diger başqa bir dostlarınıñ tarafından añlaşma tapmadı. Amma dünyağa körsetti, quru biz degil, bizim mında Ukrainada da çoqusı işanmazdı o bu Kahovskiy GESni patlatır dep, ne içün degende, dün episi söylerdiler ve partnörlarnıñ arasında da böyle laf kiterdi, bu Rossiyanıñ maqsadı edi Hersonıñ, Zaporojyeniñ taraflarnı almasına, işte bu Qırımnıñ alı qıyın, suv yoq, pek çoq palı tüşe Rossiya Qırımnı tutmağa, onıñ içün o suhoy koridor yapmağa tırışa, suv bermege tırışa. Bu zamanda men ve diger bizim semetdeşler hıçıra-hıçıra söylerdik, Rossiya içün aslı insan dünyada, aslı olarnıñ aqlında insanıñ vazifesi turmay, olar asıl adamlarnı saymaylar ve adamçılıq olarda yoq degende, mında da Ukrainanıñ içinde de çoqusı añlamazdı bu. Öz içün sebep qıdırırdılar, ne içün Rossiya urdı Hersonnı ve bu yalı boyun tırıştı almağa dep da Ukrainanıñ tarafında. Şimdi endi öyle laflar olmaycaq. Endi belli ki, bu Kahovskiy GESni yandırğan soñ, demek, insanlar Putin içün bir kapik. Ve işte bunı yapa, yapa bilir Putin. Ayrı bir regionda, mına Qırımnı alaq, ona aslı da bir kapik nazalda qalacaq anda cemaat. Ne olacaq anda insanlarnen? Ebet. Amma yadernıy silâhnı qullanmaz. Anda başqa böyle GES, Kahovskiy GESke oşağan ekologik tarafından zarar ketirecek obyektler bar. Añlaysıñ? İşte, Ukrainanıñ içinde de öyle. Men oqudım bugün MAGTM başlığınıñ planlarını. Men bellesem, o taraftan Rossiyanıñ bir tormozları bar ve nasıl onı toqtatmağa bu taraftan mehanizmler de bar. Quru MAGATD degil. Aytayım da, bir daa, Kitay olsun, Türkiye olsun, diger devletler olsun, anda olar elbette qoşulacaq. Amma, misal, Rossiyağa körsetme, biz er şeyge azırmız, cenkniñ soñunare biz yapacamız ve topraqlarımıznı boşatma, boşatma, mıtlaqa boşatacamız ve onıñ içün biz azırmız, ne yapsañ, yapmasañ, saña zarar çoq tüşecek dep, işte bu preventivnıy yollar deyler da. Eger de kerek olsa, Sen bugün endi başlaysıñ kampaniyanı, naz adamlarıñ taktiçeskiy bu yadernıy silâ qullansa, nasıl seni, hası yerlerde ola bilir, hası topraqlarda ola bilir. Belkim, ögretüvler başlamağa kerek, añlaysıñ da? Ya da belki bir okeanda patlatırlar mahsus qorqutmaq içün. Bekim, bekim. Amma qaçan sen. Söyleysiñ, ne, o bir zaman olmaz, bunı olar yapmaz, onı, oña o kötü tutmaz, bunı böyle yapıpmaz, dep söyleseñ, soñra bile bir Kahovskiy terrorizm çıqarsa Rossiya, sen aman şaşıp qalırsıñ. Añlaysıñ da? Yani taqip etecekmiz, amma menim fikirimce de siznen bu meselede razım. Olar bu taktik nükleer silâhnı ve ya balaban bu nükleer silâhnı qullanmazlar, çünki mında mantıqiy böyle bir şey bar, olar içün bu silâhnen dünyanı qorqutmaq ve tehdit etmek o silâhnı qullanmaqtan daa faydalı. Çünki silâhnı qullanğan soñra artıq iç bir şey qalmaycaq ve olarnıñ da soñu kelecektir. Amma er daim bu silâhnen qorqutmaq ve qorqutuv neticesinde bazı bir preferentsiyalarnı elde etmek şansı olarnıñ elinde er vaqıt olacaqtır. Ve Ukrainadan ğayrı, ne yazıq ki, ğarbiy ittifaqdaşlarımız o qadar Ukrainanıñ olğanı kibi quvetli ve qorqusız degiller, çünki olar savaşnıñ aqiqaten de ne olğanını soñ defa Ekinci cian cenki döneminde is ettiler özüniñ bedeninde ve bugün de bugün bu silâhlarnı bizge dozlu bir şekilde bermeleriniñ de sebebi bu, çünki bizim içün er saniye bir can ve atta bir degil, onlarca can, olar ise bu dozlu bir şekilde yavaş-yavaş bereler ve bazıları ayta ki, eger ki F 16 silâhlar, Patriotlar ve ilâhre savaşnıñ ilk aylarında berilse edi, belki de bugün de bugün cenkte ve cebede vaziyet biraz farqlı olur edi, amma eñ azından şimdi bermeleri de oña da şükürler olsun deyip, başqa sualge keçeyim. Rusiye, siziñ Yoq, men fikriñiz. bunı, E, bunı buyurıñız. bitireyim, Gülsum. Men, misal, böyle bir qattı fikirde turam, dünyadan elinde olğan instrumentleri Putinniñ nasıl deyler, keskinnen alıp taşlamadan qullanmadılar. Añlaysıñ? Putin de onı bile. Demek, er yerde bizim taraftan, men bu sağlam dünyanıñ tarafından da imkânları daa bar. Kerek, kerek zamanda öyle bir yapma, soñki instrument deyler de, soñki noqtayı qoyma. Putin de bu şeyni añlay. Onıñ içün yadernıy mesele ortadan öyle keskin çıqmay ve onıñ etrafında subetler kete, amma real tarafından bir kimse onı böyle bir baqmay da, böyle söyleycek. Yani bizde er vaqıt daa ne olması kerek ki, Putinğa qarşı artıq daa şiddetli yaptırımlar kerçekleştirsinler diye soray-soray tilimizde tüy qalmadı dep aytqanları kibi. Amma Amma o, o, Gülsüm, o büyük bir laf, neçün degende, yanımızda daa öyle bir devlet var, Kitay devleti var. Anda da, o regionda da bar meseleler. Onıñ etrafında qonuşmağa başlasaq, bir saatımızdan kiter. Onıñ içün men bellesem, bu şeylerni köz ögümizde tutsaq, biz añlayırıq ki, Kitayğa da yol vermege kerekmey şimdi keskin keskinliknen Rossiyağa qarşı eger davransalar, olar da açıqnen Rossiyanıñ tarafını ala bilerler. Amma alı bilesiñmi, qurbağanı sıcaq suvğa taşlamaylar da, suvuq suvğa taşlap, yavaşnen qızdırıylar. Qızdırmağa çal, e. İşte öyle yavaşnen qızdırsañ, Kitay da duymaz degen kibi. Putin bu Rossiyanı nas yavaşçıqnen qızdırıp, qaynattırıp, qaynattırıp yoq etmeli. Amma mına Türkiye meselesi bar da, aynı zamanda, tahminen eki-üç daqqamız bar yayınımıznıñ yekünlenmesine, Türkiyeni laf etmege istedim siznen. Çünki Recep Tayyip Erdoğan em Putinnen, em Zelenskiynen bu Novaya Kahovka gidroelektrik stantsiyasında yüz bergen terror aqqında laf etti ve bu meselelerni olarnen muzakere etti ve bilgeniñizge köre siziñ de, demek, Erdoğan yañıdan Cumhurbaşqanı olaraq seçildi ve aynı zamanda bu NATO ülkeleriniñ yekâne Rusiyege sanktsiyalar kirsetmegen ülkesidir ve bütün batılı tsivilizatsion dünyanıñ yekâne. Cumhurbaşqanı Putinnen ale daa alâqalarına saip ve laf ete, işbirlik yürsete. Nasıl qıymet kesesiñiz bugünki Türkiyeniñ siyasetine? Gülsum, men çoq doğrusını aytqanım. Men birinciden ister edim ki, bu Türkiyeniñ saylavları keçsin böyle bir, nasıl deyim, demokratik yol şekilde ve değişmeler olmasın ve Türkiye cemaatı yañıdan prezident Erdoğan saylasınlar dep, cenk zamanında değişmeler bayağı bir senelerge bir çalımsızlıq çıqara biler. Seniñ sualine böyle aytayım. Sen deysiñ, mına, NATO ülkesi olaraq sanktsiyalarğa qoşulmadı. Ya toqta, soñ bu NATOnıñ başlıqları ve OON başlıqları ve özü Amerika soñ Erdoğanğa dey, Zelenskiynen beraber dey, yardımcı ol bizge bu boğday meselesini çezmek. Ya sen sanktsiyanı qoysañ, sen er şeyin, bütün bağınıñ qapatsañ Rossiyanen, soñ sen nasıl çıqaracaqtıñ Azov, Azovdaki bizim Komutanlarnı. E, nasıl çıqaracaqtıñ? Men er zaman deyim, mında Ukrainada da söyleyim, siz başta bir köz ögüñize tutuñ, birinciden, o NATO ülkesi, ekinciden, Zelenskiyniñ dom-doğru bağı bar Erdogannen. Eger de Zelenskiyniñ prezident olaraq sualleri çıqsa, onıñ imkânı bar, telefon açıp da Erdogandan soramaq. Ya bugün mına qonuşa-qonuşa bu Kahov, bu Kahovskiy GESin qonuşa-qonuşa ille da a o noqtadan soñ bu boğday meselesini de qonuştı, öylemi? E. Ve oña baqıp añlamaq kerek. Demek, vaziyet çün öyledir, Türkiye degil, Türkiye bizim boğday kerekmey. Amma bizge kerek boğdayı satıp, içteki ekonomik meseleleri baqmağa. Yani, elbette ki, er bir ülke, er bir devlet özüniñ milliy menfaatını tüşüne. Ve eger ki bu milliy menfaatler bizim milliy menfaatlerimiznen de kelişse, menim fikirimce, aqiqaten de bir çoq faydalı faaliyetler alıp barıla bile ve hususan siziñ de iş, işte, rus apishanesinden çıqarıluvıñızda Türkiye büyük bir rol oynadı. Ve aynı zamanda da şimdi siyasiy ve arbiy mabüslerniñ ve aynı zamanda bu boğday añlaşmasınıñ işletilüvinde faaliyetler alıp barıla. Gülsüm canım. Soñ olaraq, buyurın, 31 daqqamız bar. Soñ olaraq, qaçan Erdoğan keskin özüni alıp bardı Rossiyağa qarşı ve olarnıñ uçaqlarını urıp taşladılar. Ondan soñ Putin öz ayağınen keldi Ankara añlaşma. Ondan soñ Erdoğan kelip çıqtı Kiyevke, körüşti prezidentnen, o zamanda Poroşenkonen. Ondan soñ men söyledim, anda türmede, haps, mahkemede, mahkemem olğanda söyledim, meni çıqarsa, çıqaracaq Erdoğan. Amma Erdoğanıñ bu meclis azalarınıñ muavinlerin Hapsten, türmeden çıqarması, o simvolik edi. Bizim milletke körsetti, demek, milletin artında büyük bir türk devleti tura. Ve bizim semetdeşler bugün de Qırımda yaşap, olarnıñ işançı bar, eñ ağır Kelecekte Türkiye, Rossiya imkân vermez bizim milletin boş-boştan böyle yengilliknen yoq etmeye. İşte bu, bu tarafını da düşünesiñ, düşünesiñ. Eger de bugün saylavlarda bu prezident değişse de, amma onıñ programmasını sen oquğanda, onıñ etrafını, sen onıñ sözlerini işitkeniñde, bratья dorogiye russkiye, mı dalşe s vami pıtayemsâ stroit otnoşeniya dep öyle şeylerni işitkende alternativnıy kandidattan soñ deysiñ, toqta, böyle değişmeler bugün Türkiye kerekmey, ne türk türkler içün, ne biz içün, ne Ukraina içün. Sağ oluñız, Ayder Ahtem ağa, büyükten büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulğanıñız ve suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Ümüt etem ki, nevbetteki yayınlarımızda körüşir ve çeşit türlü diger meselelerni laf etermiz. Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reisimizniñ muavini ve Ukraina millet vekili biz ile canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR ile oluñız. Körüşkence.